Nyiag ntsaws xaim ib yam wb hais. Neb chim neb yuav tau nws yuam kev los neb tseem caw hauv txaj yuav niam txiv pw tso lawv saib thiab. Peb hnub ntag. Peb hnub thib 10 los yom. Nej kam kuv xum ntiav ntawd thiab, nej kam. Yog nej kam kuv them kiag ntawd kuv xum. Kuv khawb hnub no xwb, tag kis kuv rov qab mus xwb. Tag kis ntiav kuv. Ntiav kuv. Nej tuaj yog mam ntiav nej tuaj ib hnub, peb xeem rau nej mam sib faib nej. Peb tuaj txog 10 moos, ces peb peb leeg na. 8 moos txog 10 moos. Neb leej tuaj ib tav su. Hais 10 moos, 10 moos yuav tsaus ntuj, 10 moos yuav tsaus ntuj, peb leeg ib tav su mas, peb xeem tsib yom. Peb leeg ib tav su ces tos leej haus npias xwb. Ntawd ces peb tsis kam, peb xum yuav nej tos leej 12 moos ces nej tuaj ua kom txog 5 moos ces nej tuaj. Yog, tsis yog sawv ntxov peb tuaj lig tau npaum. Nav muaj yog. Tag kis na, yog tias tsis ua ces hais wb na. Yog muab ib xeem nej peb leeg ib tav su nej sib faib nej na. Ib tav su tsis laib. Tsis hnub xeem xwb na yog. Laij tshaj. Ntiav hnub xeem, nej tias kav nej peb tug nej tuaj ne. Peb tug no mas ib tug hnub xeem tug hnub xeem no. Yog ntiav ib hnub xwb. Ib hnub tas nej ua ib leeg ib xeem no. Hnub xeem nej tuaj tsawg leej kav liam. Yog muaj ib xeem nej kav liam, yog muaj ib xeem nej sib faib nej. No ces peb khawb txog peb lub zos lawm no na. No yog peb lub zos na ces peb yuav npaj ua an xwb, mas an dej. Tam sim no lawv twb tuaj laub zom zaws na. Tam no mas kaus xwb yuav cas lauj. Zoo siab tshaj plaws na, dej los txog zos ces tus twg tus luag ntxwb ntxhi lawm. Thaum peb ua puag pem huam ngas puag pem ces tus twg tus dub twb txig xwb sib ceg nco qees. Tiam sis los txog lub zos no ces tus twg mas tus qhov ncauj tsis vov hniav tas li lawm. Saib lawm. Tus twg tus luag qav ntxhi xwb lawm, yuav tau dej haus tiag tiag lawm. Txhob khawb ze kev tsheb. Lawv txoj los mus os. Khawb kiag qhov su su koj pais. Khawb kiag qhov su su koj ntawd no. Raug cov nyiaj no, nyiaj puv hnab no. Puv nkaus hnab ho. Twb txog kuv ev na. Peb tuaj ob peb leeg li qhov nej pom no na, tshuav peb 15 leeg xwb na. Peb ua ob pab, ib pab los nyob tim tshav npas tid lawm, ib pab los tim peb lub zos tim no na. Kuv thaij nej cia hnub nej tej me tub me nyuam thiaj tau saib. Txawm puas nyob nws koj? Tes tab ib txog nyob hauv maj mam hlib os. Mas no ces peb khawb txog qhov no na, tshuav pab mam li 1 kilomev txog ntua peb lub aj na. Hais ua lub aj siab zog. Ub, peb qhov av tiaj koj ntawd li. Peb qhov av tiaj lawv lub poob 20 lab lawm. Peb ua nqaij pua kiag hauv them kiag hauv av tuaj mus xwb ho. Qhov mas yog tsis qhov na. Ho yog hnub no ces xa ib hnub ti nkaus peb lub zos na, tag kis ces tau dej haus no na. Koj thauj yog koj pais. Sab tiag tiag, ti nkaus kev tsheb na. Kuv thaij yog no, yog no noj klem na, sab tiag tiag ces noj klem xwb na. Tshav ntuj qab nrig xwb na. Kub los kub ho sov los sov na. Peb lub zos nyob qhov no na, ntawm no yog kev tsheb loj na. Ces peb ncaim ntawm txoj kev av no hla raws phab laj kab sab ntawm no pais nram hav zog ces txog kiag peb lub aj na. Peb yuav ua lub aj rau sab pem no na. Peb sawv daws sib pab thiab coj no ces khawb 13 las los txog ntua qhov no na. Deb tiag tiag lawm. Tsis tau dej haus ces deb npaum li cas los ua kom tau li na. Ces no khawb na. Yog no ces sab tiag tiag, koj ntsia sab ko taw khawb xwb. Ntsia rau yawg saum no ces yawg ces nkees tiag tiag no, no yawg tsis xav khawb li na. Hais lus mas, tsis hais lus na, chim heev los. Yog lawm, coj nej mus saib cov pem no khawb, cov pem no ib yam nkaus na. Ib sim mob ko taw tiag. Coj nej mus saib ib yam tsaug zog tom no na. Yog. Zoo na cov phooj ywg sawv daws na, hnub no peb ua dej txog ntua no na, peb tab tom ua lub aj no na. Peb lub aj no yog 4 khu 4 na. Yog no koj mam tsis los yog? Xav txwm mus si yog? Xeem mas twb tsis tau qhuav li yog? Xeem liab ho puas tau qhuav? Ua cas yuav los nag thiab ne? Nej puas muaj ntaub? Nej cov nyob ze nej twg muaj ntaub, ua li. Tam no na peb tus dej, peb ua xaim loj li no los. Cov xaim me aiv ntawm no ces yog cov xaim peb yuav toj mus nkag peb lub tsev na. Ces tam sim no peb yuav siv dej hauv tsev xwb. Peb yuav tsis khwv yav tas los na, yav tas los ces peb niaj hnub niaj hnub mus laub dej, ces tsam li peb plaub puas mev na, peb rho laub laub los tso tsev xwb. Npaj no ces peb yuav tsis tau laub na. Tam no ces yog saib ntsis txoj na, tsis ntau ntau no los sav paub ntsis txoj li na. Tsis paub yus txawj twg ces sim dej tas zog seb dej puas tau nram yus tsev xwb. Qhov no ntug nrad yog thaj tsam li 5 nas this thiaj txog nrad. Txoj lus tshaj plaws tias txoj nrad tawm ntev tshaj plaws ces yog yus txoj. Tawm ntev tshaj plaws ces kuv twb cwj no na, kuv los tso pem no na txoj no na. Koj tsis qhia hais tias kuv txoj nrad tawm ntev los luv. Kuv muab tso pem tag thaum los pauv txhais, tsis muab dhos xwb na. Npab yog kuv txoj yog thib peb yom. Kuv txoj lus thib peb yog xwb na. Paub na. Sib cam nrog qws no na, tsam no mas siv dej tsis muaj dej siv ces sib cam nrog qws no. Nej looj koj txoj txog nrad nej tsis sab li tsis maim txoj li lawm ces tsis paub li lawm. Kuv yuav tsis maim txoj xwb na, ces txog nrad lawv tsis muab tso na. Txog nrad ces dhau. Yus maim yus txoj tab sis mus txog lawv. Peb yeej tsis xaiv os, tiam sis yawg los mam mus tuaj txog ntua ces yawg los mus khij tsuag tsuag ces peb ua yus tib teg xaiv yus tsam no na. Yog kuv khuv xim thiab tsam lus thiab. Muab los kuv noj kiag xwb na. No na, peb koj zoo zoo li qhov no na. Koj tau li no na. Tog qeej dub rau no. Coob kawg nkaus na, 15 leeg na. 15 leeg peb ua lub aj no. Qhov no xwb twb tas yog tsib hnab xi mas na. Tseem tau ob hnab pem no xyaw ntxiv thiab. Nrhiav rau saud yog. Peb xa lub aj no loj tiag tiag na, 4 mev. Koj twb pob zeb loj no xwb. Peb ua kom hab pab kas na, peb ua tsis muaj ua zaum ob zaum peb na. Tej pab txiv neej yawg muaj zog thiab, cov no yog cov nais xeej. Txaij ntawd txhaum lawv lauj. Ua nab loo thwb ces yog tus hnav tsho thab ham no na. Yog haib tas tas yom. Los tau koj nug nws xa pes tsawg hnab xi mas tuaj xwb? 10 los. Peb yuav ob tuj, xa ob tuj. Tso seb, hais tas ntau tshaj. Ub, lub aj no peb ua ib hnub no na, peb ua ib hnub thaj tsam li 3 moos, nyuam qhuav tau li no xwb. Peb ua thaum sawv ntxov los txog 3 moos ces ua tau li no xwb, ua nyuaj kawg nkaus na. Hab xiam na. Nej xiam me ntsis kom nws khov me ntsis yom. Rau, kom nws khov me ntsis xwb. Rau, rau kom nws khov me ntsis. Peb lub aj ces peb yuav tau khi hlau li no na. Kuv tseem thaij nej tso hauv YouTube. Ib los na. Ces no khi hlua na, ces no ces nais xaj ntawd thiab yawg tom no na. Yog tsis tuav mas, sib tuav mas yuav ceb, tab sis qhov no mas nws yig na, nws puag yig no lawm ces Peb ua tau tiav li no na, ces peb muab them phwb no ntej ces ob hnub peb hnub saum no peb mam tuaj ntaus npej raws, ntaus npej raws cov hlau no, ces peb mam koj saum na. Tag tod ib qho tsis txaus na, ces rov qab tod dua. Npaj no ces laib tiag tiag lawm, yuav tau dej haus tiag tiag na. Yog los koj tis tag kiag qhuav lawm. Tsuj lawm tiam sis, tsuj lawm tiam sis ntaus npej tsis tau lawm lauj. Ua peb ua ces puas tas. Ib hnub, tag kis ib hnub nag kis laib os. Nag kis laib os. Qhov mas ne, the phwb ntag mas qhov mas.